Assalamu alaikum. Keén asó onora? Alhamdulillah, añíyo bála así. Aziya Iranoré Saudi Arabiyar zeggúa foreign minister asé, íbaye bodda dómki diyé. Ítara yó bodola loibó eén hoitó sár. Onoráttu hotá biccác aiyé né, Saudi Arabiyaye Iranor uore attack goríbo hoilé? Ói. We have reserved the right to take military actions if deemed necessary. Azi óilde 19 March 2026, din óilde bicíbbar. Aziyar riport motafek zana zadde, aziya Saudi Arabiyar zekkán town asé Riyad, yíanor mazé bodda miting óiye. Miting óiye dé íbar mazé hotá uiththé dé ki, Iranoré añára yó sailé kintu kodóde retaliation loi farir, bodola loi farir. Añáráttu hók asé. Irane zettót añáráre continuously lagatar hámela gorér, é hámela íbar zuab dibar, military action loibar añáráttu yó hók asé. Iín hone hoódde? Saudi Arabiyar zeggúa foreign minister asé, Faisal Farhan Al Saud, yágguaye hoitó sádde yá. Ibáye hoitó sádde ki, Irane añáráre dhákor dec hoiyóre nogoniyóre añárár uore lagatar hámela gorát asé. Gesor uore, oilor uore, chemicalor uore, hár ekkán important zagat, even airportor mazé foijjonto, eilla eilla zagar mazé ítara añárár uore attack gorédde ikkiníssa añárálla noódde bafer. But añáráttu yíanor ódode action loibar right asé, hók asé, military action loibar. Tóile yían loiyóre añára buzí faridde, Saudi Arabiyaye Iranoré maribálla bóliyóre agottú lóti hotá yíanoré zanai dedde yá. Ziyán onoráttu kintu asanor sáñte biccác noaibó. Accá, manilam, ossé zodi Saudi Arabiyaye yó military action lodde óile Iranor uore mamela keén óit fare? Ítara zodi lodde óile mizail loiyóre noloibó. Aññí ziyán buzír ítarar hátiyaror modot motafek ítara air strike goríbo dé. USA ye zeén ódode planor modot loi aiyóre uottú bumbari goríyóre zargói, Saudi Arabiyattú yó ódode eilla capacity yían asé dé. Ítarattú mizailor capacity hom. Ossé zodi lodde óile, tóile Saudi Arabiyar zeggúa foreign minister asé, yággua becá-becí guccá óiye Iran loiyóre. Kiyá yágguaye hoitó sádde ki, Irane añára ekkán dhákor dec así dé yíanor uore tuthúle noódde bafer, añáráre dhákor dec hoiyóre noódde goner. Tói añáráttu yíanor hók asé dé, añárár uore hodin ze attack ór, é attack íinoré sóolibálla bóliyóre, é attack íinor zuab dibar añáráttu hók asé, military action loibar hók asé. Héen hoiyóre Iranoré bodda uggúa warning di félaiyé. Tói añára sai Iranoré warning donor fore yó ódode attack gorát táke né, yátoba stop gorí féle. Cúkuriya onora añáre becá-becí support goró dé yíanolla bóliyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ere hodin añár báiyain confusionor mazé táke. Aññí ze video tulí iín úde Facebookor mazé tulí bóli tháre. Noó, onora dekíba dé aññí ze video tulí Facebookot, iín hámaha YouTube channel ó asé.